Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa llulla majilla mataq llaqtanchikpa uqankichkan wawqillaykuna palaykuna kaqa chaykarmuchkanchik kunan domingo mamallay mama domingoña domingo 24 mayo killa revista semanal rimariyninchik chaykamullan wasillaykiman llaqtallaykiman tukuy willakuykunata qipirikuykuspa kunanpaqmi maqta llaki willakuykuna kay Perú suyunchik pasakurullan kay Ayacucho Huancavelicapi chaymanta rimasunchik. Y noticias internacionales chaypipas kachkan willakuy. Mejor riki mejor puntamanña apurayllaman wawqillaykuna horanchikpas 8:09 de la noche en, este, en vivo chaykamuchkanchik kay programallanchikwan. Chaynaqa riki willakuymanña willakuymanña qallarisunchikya kay willakuywan wawqillaykuna pallaykuna Limapi riki estudiantes de San Marcos nichkanku vacancia de rectora Jeri kachun payqa chay reeleccionman yaykukuyta munachkan hina tiyakuykuyta munan nispa riki wawqillaykuna pallaykuna mañachkanku hinalla hinalla riki wawqillaykuna pallaykuna kachkan chay toma del campus universitario semanaña wawqillaykuna pallaykuna semanaña chay toma del campus universitario de San Marcos semanaña qaynim semanataqa parlachkarqanchik aniversariom chay yaykurusqaku hinaspan aniversariotapas qispirachinkuchu sumaq sumaqtaqa hinalla kachkan kunankama chay nichkanku chay qhiri renunciachun ama chay vacanciaman richunchu chaynapim kay tukunqa nispa wawqillaykuna kay San Marcospi warmakuna nichkanku. Y congresoñataq riki congresoñataq paykuna payman kay mama Jeriman sayapakuspa Jeri Ramón Rufner chaynam sutin. Payman sayapakuspa hasta leytapas riki ley universitaria chaykunatapas ruwamuyta qallarirqaku a nivel nacional sayarinku riki llapa amawtakunapas paros o huelgas nacionales universitarios chaykunata riki. Bien wawqillaykuna pallaykuna chayñataq kay llakiypas chayamuchkantaq mana masta comentasunchu as asllataña rimarisunchik porque achka achkam willakuy kakuchkan. Kay mana llasaq centro poblado de Casaorjo o Casaorjo chaypi wawqillaykuna pallaykuna suwa apakusqa 27 ovejachakunata. Chay Casaorjopi wawqillaykuna pallaykuna chay denuncia kachkan denuncia 27 ovejachata kay Carmen Alto lawman pertenecen chay Alto law waqta chay manta riki apakusqaku chay 27 ovejachata wawqillaykuna pallaykuna. Según kay denunciaman hina kay denunciakuq nin chay ovejachakunaqa chay cara negra nisqan chay yana uyacha. Chaynallataq nin marcachayuqsi kachkan marca de Silca nispa nichkan hina peluchampi chaynapi facilla riqsinapaq sutilla chayta cortarunqaku hinaptinqa cortasqa kanqa chay parte riki. Chayñata nin chay chunka ovejañataqsi chay 27manta riki kachkan chichukama nin chunka chichukama. Chayñata riki nin ari kay ovejachakunaqa chay raza criolla merino cara negra nisqansi. Criolla y merino cara negra iskaynin chaqrucha riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaypitaq nichkan huk maltachapas kachkan hina chupachayuqllaraq. Hinaspa niwachkanchiktaq. chupachantam kuchunku riki ovejakunapataqa, pero chay maltachansi kachkan chupachayuqllaraq. Chaynallataq nin wakiq ovejakunatas chayllaraq hampirusqaku. Seguramente pistimantachu imamantay chay fuerte, fuerte chay hampiwan. Chaysi nichkanku chay ovejakunata nakaruspa mikurunkichik nispaqa chay imatay chay inyectarunkupas chay ovejachakunam unqurachu chay imamantay chay hampirurqa nichkan riki chay mikuqninkunas unqu imarunman chay intoxicación nisqanwan. Porque fuerte, fuertes chay inyección churarusqanku, inyeccionta riki wawqillaykunapa churarun kaypi nichkan mistirimaypi tratados con medicinas veterinarias fuertes. Nisyu nisyu fuerte ima unquychik hapiymarqa chay ovejachakunata, qallu imapas, imapas ya imapas mana chaytaqa willawanchikchu. Icha chay unquyniyuqpas kaku ima unquyniyuqpas mana ñuqallam nichkani qallu nispaqa quizá hukumantapas pistimantapas o unquykunaqa ovejachakunapi kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaypi chaqay detalles wawqillaykuna pipas rikukuq rikukullaq riki autoridadkunata qayaykuychik kay programatapas utaq riki o simplemente autoridades o serenazgo, policías ichapas chay ovejachakuna chay chaypi rikukullankichik riki wawqillaykuna pallaykuna chayqa kay willakuywan achikyarun wawqillaykuna pallaykuna kunan riki kay Carmen Alto. Chaynataq manachum mayninpi qhawachkarqanchik kay alcalde alcaldeta wañurachinku norte lawpi wawqillaykuna pallaykuna. Chaypi riki manachu qhawachkarqanchikraq videotapas churaykusparaq largo largotaraq ayllukunapas justiciata mañakuchkanku hasta congresomanraq tumpaspa. Ña hapirusqakuña chay wañuchiq iskay runakunata. Huknin ya chay chiqap wañuchiqqa chaytapas hapirunkuña y chay moto apaqtapas, moto apaqpas nin ari contratawarqam ñuqataqa como motoyuq kani hinaptin hinaptinmi tal lugarman rirqani chaymanta huqariykamurqani payta hinaspam kayman apaway niptin aparqani ñuqaqa simplemente contratasqallam karqani apapakunaypaq manam ñuqaqa wañuchiqchu kani nispan chay motoyuq riki riman. Chay hukninñataq rimarun riki ari wañuchirqanim nispa mana pakayta atinñachu. Pero lo más wawqillaykuna pallaykuna sorpresa nisunchik kaypi chay alcaldepa regidorninsi contratarunman kasqa kay alcalde wañuchinanpaq. Imayna rikchaqraq chay regidora wawqillaykuna ahí está kaypi kachkan kay qhillu pachayuq regidora kay qhillu pachayuq seguramente con este foto especial kaypi payañam kasqapas wawqillaykuna pallaykuna a ver sicariotaraq contratachun alcalde wañuchinanpaq kay regidora. Kaypi nichkan riki ari kay Piurapi chay pasakurqa rikaw Piurapi kay alcalde del distrito de 26 de octubre chay alcaldeta wañurachin. Hinaspa nichkan kay wañuchiqnin kasqa venezolano ninku primer lugar venezolano chay runa kasqa qullqirayku riki chaypi ocupakun seguramente chaychik chay oficio riki wawqillaykuna. Y chay venezolano nin ari chay regidoram pagawarqa 25,000 qullqita nin wawqillaykuna pallaykuna. 20,000 qullqi, 25. Chaynata 500nintaraq mana pichqallantachu aw 20, 20 mana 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 malta rimachkanchik. 2500 ninta mallay mama rabiawan tikramadani rimachkanchikpas. 2500ta chayta solespi churasunchik, dólaresninpis pagasqaku riki chay venezolanomanqa, venezolano riki qullqitan munan dólaresninpi llaqtanman apachinanpaq, porque llaqtanpi wak Venezuelapiqa riki solesqa mana valinchu, dólareslla. Y dolaresta riki rantinanpaq ima qullqitam kay rantichkanki, mejor riki dólareschanpiña mamay pagachaykuway niptinsi dólaresnin pagasqa. Más o menos casi 10,000, un poco más solesninpi wawqillaykuna chaynata paganman kasqa, porque dólaresninpi pagawarqa nichkanmi, 2500 dólares. Chaysi kay contrataqnin nisqa riki qatinkim chay wiraquchata nispa, pero mana riki yacharqachu regidora kasqanta, seguramente kaqninchik amantinchik ima imanchik nispalla mana averiguanchu qamqa imantaq kanki nispa, simplemente contrataqnin riki kay warmi kasqa sutinwan riki niykun ari tal personam contratawarqa nispa. Hinaspa nirqa riki municipiopim trabajani kay kay wiraquchataya wañurachiy nispam niwarqa nin. Mana riki regidoram tal kani nispachu nirqa, necesariopaschu karqa riki ni talmi kani nispaqa, pero rimasqa riki nisqas trabajani municipiopim kay wiraquchataya qatinki hinaspayki chay wañuchinki nispa riki contratanman kasqa, chaynata willakun riki chay kikin chay venezolano wawqillaykuna. Chaypitaq kay tapuqnin kasqa riki general de la Policía Nacional Perú Víctor Reboredo, paychiki chay tapuspan riki chayta qurqurullan riki kaypi kachkan ayta chay iskay detenido wawqillaykuna paykuna, chay hukninmiki chay moto apaq, hukninñataq riki na kay wañuchiqnin wawqillaykuna pallaykuna. Chayqa nichkan chay moto apaqqa nin simplemente ñuqataqa contrataykuwarqam chay runa, chay venezolano kay Panamericana Norte nisqan chay cercapi, hinaspa kayman apaway nispallam niwarqa, chay ñuqa aparqani nispa. Kamas riki niykurunku ari chaypi riki seguran parlanku ayllukuna willanku municipiopis trabajan chaysi contratasqa niptin ayllukuna kamas especialmente kay wañukuq alcaldepa warmin, tayta Febre paypa warmin, municipiopi trabaja chayqa riki chay regidoram nispa kamas tuqpiykusqa wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspataqsi tuqpin riki mana regidorallatachu sino oposición, oposicionpis kachkantaq. Ña fiscalía kaypi taqwichakuchkanña wawqillaykuna pallaykuna, chay riki kunan chiqapchakurun regidorallan wawqillaykuna pallaykuna contratasqa. ¿Qué tal gracia wawqichallay panichallay regidorakunapis kunanqa kayna ima niswantaq kayta kayna hukmanya kayta hukman kaq kaypi chay wiraqucha chay sicario hapisqanku video kachkan, videota grabaykusqaku policiakuna chay hapisqanku hora riki. O detenisqanku hora nisqa chayta. Venezolano. Medio 2.000 soles, medio 500 dólares. Ya. ¿Quién era la persona? Señora Patricia Niño. Patricia Niño, ¿quién es? Es una abogada. Una abogada. Que además ella estuvo, ya me llevó a mi casa en la casa pasada anterior. Ya. ¿Y para qué te dio ese dinero, hijito? ¿Para qué? Hicieron seguimiento, pero yo no, yo ¿A quién? ¿A quién le iba a hacer seguimiento, hijito? Al alcalde, pero yo no. ¿Alcalde de dónde? ¿Alcalde de Del distrito 26 de octubre. Ah. Del distrito 26 de octubre. Ya, o sea, ¿qué te digo? ¿Cómo te dio ese dinero? Ella fue mi abogada, yo salí de acá con pena suspendida. Ya. Y ella me dijo, mira, porque no sé nada, te voy a porque es una chamba. Yo, pero ¿qué chamba? Le digo, no tiene nada, le estoy saliendo. Ya. ¿Qué chamba me va a dar? No, mira, dijo, si te voy a dar porque sigas a esta persona, así, así me mostró simplemente una foto y me dijo, trabaja acá, sale en casa, vive, yo, pero yo... ¿Dónde trabaja? ¿Dónde trabaja? ¿Dónde trabaja? Por el frente de un colegio que está en la Grau. Ya, un colegio. Ya. ¿Y esa persona quién era? Ya, y me dijo, ya trabaja acá, vive acá, pero o sea, como yo recién salía, yo no Ya, conozco. pero ¿quién era la persona que se dedicaba? Él me dijo que trabajaba en la municipalidad, pero no me La municipalidad. la descripción exacta, Ya, pero simplemente ya. me dio eso. Ya. ¿Y cómo te pagó el dinero? Ella me, como le digo, ella me lo dio en efectivo, pero yo, como yo salí, yo me desaparecí, le cambié el número, le cambié todo, porque Ya. salí. ¿Cuánto te dio? ¿Cuánto te dio? 2.500 dólares. ¿De dónde lo trajiste? De ahí del tren Panamericano, Ah, hasta ahí, hasta la avenida, no sé cómo se llama, y lo regresó nuevamente ahí. ¿Por la municipalidad de dónde? ¿Ah? ¿Por la municipalidad de dónde? No, no conocí mi colega. Ya. Ahí está wawqillaykuna pallaykuna. Chaqaya kikin, chaqaya chay kunan último rimaqmi kachkan chay moto apaq. Panamericano Norte man rispay chaypi huqariykamunaypaqmi contrataykuwarqa hinatin chayman rispay huqariykamurqani nichkan. Y kaqay kay puntata rimachkan fuerte fuerteta riki pay nichkan ari abogadam contrataykuwarqa ari ña ñuqaqa kachkarqani riki ña requisitoriayuq ninchu chaypi ñuqam yanapaykusayki kaypi kay qullqi kachkan hinaspayki kay trabajochata ruraruy hinaspay kay qullqiwan ripuchakuy maymanpas chaychik dolarninpiraq pagarqaku riki wawqillaykuna pallaykuna Ecuadorman ayqinanpaq, claro, Ecuador cercachalla kachkan chay dolarwanqa wakpiqa porque solestaqa riki hasta tikranankama demoranqaraq mejor riki dólares ahí mismo riki wawqillaykuna pallaykuna porque Ecuadorpiqa dolarmiki qullqinku. Entonces chaypi riki kikin willakuchkan abogadaraqsi contratasqapas. Ay, wawqillaykuna pallaykuna runakuna kaynam kunan tiempo runakuna paqwaychatam perderullanku wawqillaykuna pallaykuna chay manam total runakuna rikurikurun kay tiempopi prácticamente wawqillaykuna pallaykuna kay ayllukuna mañakuchkan justiciata ari chayta nisunchik wawqillaykuna pallaykuna ayllukuna mañakuchkan justiciata nichkanku riki de una vez chay regidorata watachunku nispa wawqillaykuna pallaykuna de una vez chay regidorata watachunku nispa. Bien, avanzasunchik mana hora haypawasunchu chaynaqa pasarusunpascha horata porque achkalla achka willakuy kakullachkan natanqa atirusunchu wawqillaykuna pallaykuna kay willakuyta mas cortaykurusunpascha corta imaykurusunpascha pero chaynaqa riki mas willakuyman yaykullasunchik wawqillaykuna pallaykuna a ver kay qatiqnin willakuy ahora sí. Kaypi niwachkanchik kaynata wawqillaykuna pallaykuna de que kay Huancavelicapi kunan llaki hatinasllampi wawqichallay panchallay hatinasllampi. Por ejemplo kay huknin willakuy niwachkanchik kay Huancavelicapi riki fiesta patronalman risqa riki motopi chay fiesta patronal diriginanpaq locutor, animador, chaykuna wawqillaykuna pallaykuna y kay centro poblado de Pomacorria nisqanpi riki chay actividad costumbrista kasqa chaypi riki rimananpaq animananpaq chayman risqa kay wiraquchakuna tayta Yos Anthony Mesa Ticllasuca, Roy Mesa, Amancio Lizana, Ricardo Requena chay tawan. Hinaspan chaqaya chay motontin richkaspa wawqillaykuna pallaykuna manaraq llaqtaman chayachkaspa chay motontin wikatakurusqaku chaymi nin según willakusqankuman hina chay motos chay falla mecánica motor imanya chay perderurqapas hinaspa riki waqtata ripukusqa wawqillaykuna pallaykuna. Mana kaypi wañuy kanchu pero hukninsi susiqa nisyu grave huknintachik nisyuta riki wichiykuptin ñit'i imarqakupas utaka imakurqapas hukllan nisyu grave. Chay kimsañataqsi hinata chayanku chay actividadman porque mana chay actividadqa qiparinanchu ña contratasqaña kachkanku. Hinatas wawqillaykuna pallaykuna herido animallanku chay fiestata. Animador y locutor nichkanmi kaw Yos Anthony Mesa Ticllasuca pay wawqillaykuna pallaykuna chayqa umanpi chay brazonpi piernanpi riki kachkan kiri. Pero hinatas rin cumplimunaymi animanaymi cumplinaymi nispas chaypi hampiykachikuspa pasasqa mana ni postamanpas riyta munanchu. Chay nichkanku atendichikunankum quizá ukuchallanpas tukuy imasqapas kachkan imaynama pasakunkuqa nispa riki wawqillaykuna pallaykuna nichkanku. Kayna chay accidente pasakurun riki wawqillaykuna pallaykuna. Huk accidente porque nichkanchik achka accidentekunam nispam. Kunallan chayta chiqapchasunchik riki. Bien, a ver, qatiqnin, kay qatiqninñataq, kay justamente cantante folclórico o cantantepas richkarqataq, carretera Pampa Salcabamba wak Tayakaja Huancavelica lawpi. Kay mama cantante folclórica Ceci Rojas paysi risqa wawachanwan chaynallataq sobrinanpiwan, sobrinanpas ya sipaschaña. Nelsi Mallma Quispe 17 watayuqña sipaschaña kasqa riki allin pasñikachaña. Paykuna risqaku hinaptin chaqay wawqillaykuna pallaykuna qaqa ripukaykamun. Qaqa ya qaqa altomanta rumi hinaspa carrontinta ñitirun wawqillaykuna panchallaykuna kaypi carrochallanpas taqñusqa kachkan. Kaypis kay cantanteta manas imapas pasallasqachu, pero ichaqa kay sobrinantas, kay Nelsitas hapirusqa riki wawqillaykuna pallaykuna nishuta umapi tiyanpa karqaku altomanta wichikaykamun pankama riki chay altomanta wichimuspa riki umachanman churaramun riki mana chay rato riki kurkunparqakuchu musyakuspaqa kurkunpanman karqa hinaspaqa iskapanmanpas karqa. Hinaptin chaqay chay ratolla hospitalman apachkaptinku wañukun wawqillaykuna pallaykuna. Hina hospitalpiña wañukusqapas. Hina hospitalpiña wañukullan. Wañukuyniyuq karun. Y más accidentes wawqillaykuna pallaykuna. Aqaya kay Tayakajapi nichkanchik chaypi chay wañukuy karun. Y kay sábado tutataq chisi chisi tutata tuta chay pasakurqa. Ñaqapaqñataq riki wawqillaykuna pallaykuna sábado tutata 8 de la noche más o menos nin chay horatas pasakurusqa riki kay accidente kay Tayacaja law Salcabamba chaypi riki cerca al túnel Ruta Wanchi nisqan lawpi. A ver, otro más tenemos. Iskaytaña warunchaw, huknin faltachkanraq. Chaynallataq, a ver, el otro, el otro, el otro. Pampas Colcabamba chaypiñataq wawqillaykuna paykuna. Chaqa huk carro waqtamparusqa ninriku wawqillaykuna paykuna. Hina chay ruta Pampas Colcabamba sector Río Grande nisqanpiña. Río Grande de Carpapata chaynaraq sutinpis kasqa chaypi riki huk carrocha riki wawqillaykuna paykuna puytikurusqa y chaypipas huk wañukuy karun iskayñataq kirisqa. Chaysi kirisqakunata rikna chay transportista chaynin puriqkuna auxilianakus yanapanakuspanku apanku riki wawqillaykuna pallaykuna de emergencia. Hukpas wawqillaykuna pallaykuna hukpas. Kay hukninqa kunanña kunanña riki kay huknin willakusqay chay carro puytikurusqan chaypi wañukuyniyuq. Más o menos 9 de la mañana kunan domingo chaqaya huk mototoro, mototoro nin. Chay patronal de Pumacorria kunantaq chiki fiesta patronal chaypi wakpi karqa chay chiki animadorpas huknin rirqa hukninman, huknin cantantepas huknin puririrqa, kaypipas chaqaya puririsqa huklaman chaqa chaypas igual puytikurun wawqillaykuna pallaykuna. Kay sector Calvario nisqanpi kay provincia Huancavelica lawpi chaypipas chaqay tawa kirisqa, kirisqalla riki. Llumpay kay accidentekuna kunan punchaw wawqillaykuna kay Huancavelica lawpi principalmente kay Pampas law, kay chaynallataq riki kay law kay lawpipas wak law zonapi riki manchay wañuychiki qayachkan riki llapa runata. Mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna, mana chayllachu, aquí tenemos otro accidente. Obstetra wañukullasqa wawqillaykuna pallaykuna, obstetra doctoraya, warmikuna unquynin qhawaq. Mana unquyllatachu qhawan paykunaqa riki son también parteras obstetrakunaqa. Entonces kaypas pasakurun kay ruta Unión 2 de Mayo wak distrito Quivilca wak Huánuco lawpiña. Chaypi chaqay riki wañukullan kay obstetra Hugo Mallqui Campos qarim kasqa riki. Pay riki trabajan kay sector salud nisqanpi, paysi riki wasinman kutiykuchkasqa chay llamkayninta tukuruspa. Según kay willakuyman hina wawqillaykuna pallaykuna, chay motun, motocha motochapi risqa, chay motun puytikurusqa riki wawqillaykuna panchallaykuna. Y chaypi riki chayllapi wañukunman kasqa kay tayta Hugo Mallqui. Pay siki llamkasqa kay Centro de Salud Nueva Flores nisqanpi, kay Red Salud de Umalis, wak Huánuco lawman pertenecen riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay riki ayllukunapas lliw llakisqa tarikullachkanku. Kay llaki pasakurusqanwan ya wawqillaykuna pallaykuna, pima mayma mana sintinakunqachu. Kaypi churaykusunchik ahí está un poco de video kaynam riki ayllukuna chayaruspa waqaya doctorakunapas waka chayarunku lliw chay centro saludmanta chika lliw pasarqaku. Ya podemos ver en estos momentos han llegado los familiares de esta persona que ha perdido la vida conduciendo a bordo de su motocicleta en este accidente que se ha suscitado. Bueno, Ahí acaba está, de llegar la Policía Nacional de Perú, acaba de llegar también el Ministerio Público y familiares en estos momentos. Es muy, muy lamentable y penoso también este. No sé su nombre. Solo me dijo, soy la enfermera de Jacas, la obstetra. Me dijo, la obstetra está viajando y ella les ha avisado. Nuqa motonpas pampapi wawqillaykuna pallaykuna wischurayachkan, ña runapas qhawachkanku kay law wak lawta ña cordonarusqakuñam chay lugarta riki. Ñam chayna riki autoridadkuna riki qhawachkanku imaynanpitaq kay moto wikatikururqa nispa riki. Bueno, son protocolos de ley pues. Ay kaynam chay llaki pasakurullan wawqillaykuna pallaykuna wañuyqa kunan punchaw waw haykañam kimsaña kaywanqa más wawqillaykuna otro accidente. Otro accidente kayqa kay ruta Ayacucho Huanta, sector o comunidad de Viña Chiquita. Chay Viña Chiquitamanta rimaspaqa wakiqkunaqa imapiña piensakuchkankichik. Chay comunidadmi kasqa, chay comunidad Viña Chiquita chaypi chaqaya kay camioneta, camioneta 4x4 autowan chocarusqaku mastarakurusqa kaypi. Chay kay kamas ñawpaqninpa riq huknin waklawmanta hamuq, huknin kay Huamangamanta riqchiki, chay chocarunku wawqillaykuna pallaykuna, incluso karqa riki congestión vehicular. Chay nichkanku kay carrokunaqa chocaron riki nishu velocidadwan rispam nispa riki. Y kaypi claro kay kay Huamangamanta waka muyurinaman chaquman rina ñanqa riki maqta kichki kichkima wawqillaykuna pallaykuna ratuchalla chay carroqa pelakururqa. Si carrokunaqa hatinakuchkan suyuchallañataq yaqa tren hinaraq yaqa watanarusqa hinama seguidoschallata riq hatinakun chaypi kay accidente pasakurusqa mana chaypi niwanchikchu o wañukuy karqachu imaynaya pero solamente niwachkanchik kachkan kirisqam kay camionetapi kaq kay autopi kaqsi lliw kirisqa tarikurullanmanku kasqa. Otro más, otrito más, mallay mama imam pasakuchkan llumpay accidente kunan domingo wawqillaykuna pallaykuna ima domingotaq kunan chayta fiesta patronalkunaman riqkunapas, cantantekunapas, animadorkunapas, todos accidentados, ¿no? Wañukuyniyuqkunaraq. Kaqaykunanpa kay Jirón Pizarro y Cusco, kay Cusco uray, kay plaza principalmancha uray rinapi riki wawqillaykuna pallaykuna chaypi chaqaya chocaron auto y moto wawqillaykuna kay moto puyturayakuchkan kay pampapi kay auto chocaqninchik kay kay husnicha riki husni autocha Toyotaraqchus kasqapas mana ima ninchikkamas Cosmos ninchus. Chay pasakurun kay Jirones Pizarro y Cusco kay Huamanga llaqtapi. Chay nichkanku kay accidenteqa pasakun porque chay esquinapim, claro, esquinachapi kayqa pasakurun mana kanchu semáforo o mana kanchu señalización, mana kanchu ni personal de tránsito. Entonces chay personal tránsito chaypi sayaspaqa riki sayay sayay hamuchkan wakamanta carro nispa sayachinman, huknin kallpan, huknin kallpan, esquinapi churanakurunku wawqillaykuna pallaykuna. Chay subidachami kachkan chay zonachaqa. Entonces ahí está otro accidente wawqillaykuna panichallaykuna. Puro accidente kunan punchaw. Puro accidente mana chayllachu tukupanapaq kay accidentemanta tukupanapaq Limapipas otro accidente wawqillaykuna pallaykuna. Kay accidenteqa metropolitanowanña, metro de Lima, chay trenwanñaya, chay metropolitanokunapas ari ñanpikuna rimachka hayninpakuna rimachkarqanchik llumpay accidente chay metropolitanopas nispa chaymi cambianankuña nispa incluso chay corredorninkunapas chay corredor nispam sutinchanku chay rutankuta. Chaykunapas igual accidentellapi riki rupachkanmi, chocarunmi, puytikurunmi, qatinakuspan pilanakurunku, no sé. Kunanñataq imam pasakurun huk runas kay más o menos kay estación Grau y ese presbítero maestro, chay presbítero maestro riki cementerio chay cementerio hawantam pasachkan kay tren. Chaypipas kachkan estación chay cementerioman hawaq rina riqkunapaq. Entonces chayman se qispirunman kasqa huk wiraqucha y chay wiraquchata chay metro sarurun wawqillaykuna pallaykuna. Sarurun y wañukun riki chay runa. Chaysi riki kamaschalla chay línea metro 1 willakuykun riki kunan punchaw chay accidente pasakurun willakuykun señores kay paradero o estación ninku paykunaqa mana paradero ninkuchu ñuqanchik paraderowanmi riqsinchik ya pero paradero ya chay estación sutiyuq. Chay estación Miguel Grau, Ángel y presbítero maestro chaypi mana funcionanqachu chay estacionkuna mana funcionanqachu porque chay runa mayninta chay qispirurqapas imaynata chay qispirurqapas chay rielman y chay sarurachikun riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi riki hinalla trenqa llamkaytaqa llamkachkan pero ichaqa o llamkasqa kunanña pasakurun chay paqarinqa seguramente normalña llamkanqa. No hinaspa riki nin ari kay tramo sur Villa El Salvador chaynataq Gamarrakamalla chaynataq norteñataq desde Bayóvar hasta Caja de Agua manaña chimpay kanqañachu. Hinaspa chaypi niykaramun tren, bueno, chay último paradero es Gamarra, uraymanta riqpaq, manan chimpanñachu hanayman. Wakanamanta San Juan Luriganchomanta hamuqñataq último paradero es Bayóvar, Caja de Agua, chaykamalla. Aspa tren riki chayllamanta kutirikun hanayman, hanaymanta hamuq chaykamalla hamun. Y igual chay Villa Salvadormanta riqpas hasta Gamarra, Gamarrapi riki bajaykachin chayllamanta kutikamun hinaspas riki niykuran wiraqochakuna riyta munankichik wak hanay lawman hinalla hinaspa ima carrowanpas pasakuychik ya nisparaq. Ima carrowanpas pasakuychik ya. Entonces kay rutallata riki wawqillaykuna riki estación Grau, Miguel Ángel y Presbítero chay kimsa estacionta riki clausuraykusqaku temporalmente. Seguramente hasta autoridadkuna rispa qawanankama, estudioykunankama chay investigación de ley chay ruwaykunankukama seguramente paqarinqa normalña funcionaymanqa riki. Porque chay protocolo chayna kasqa riki. Pero kaypiñataq niwanchik manamiki huk mejor willakunmankumiki de frenteta, señores, manam pase kanchu, kay hinallachu trenwan riyta munankichik icha ma icha hukwanñachu porque manam pase kanchu tal, tal lugarkamallam risaq nispachu willanman riki Justamente kay willakuy chaynanpaq niq kachkan. Full accidentes wawqillaykuna pallaykuna kunan o racha de accidentes ninkutaq riki huk rimaypiqa. Bueno, kayna llaki willakuy tantollay tanto wawqillaykuna pallaykuna, no sé hayka accidentes kunan qhawarunchikpas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Casi 8 accidentes. Marraqchusmi kachkanpas, aka Puno lawmanta, Puno lawpipas igual. Chaytaqa manaña churarqaniñachu, chaypipas igual. Camión wawqillaykuna pallaykuna waqtamparusqa otro accidente. Chay vía principal, chay hatun trailer, qayna punchawsi manachu aka Cora Corapi huk trailer naman chay curvachapi riki, chaka curvachapi, wayquchapi chaypi chakakurusqa. Y kunanñataq wak Puno lawpi camionpas waqtamparus, entonces kunan domingo full accidentes a nivel nacional. Wawqillaykuna, panchallaykuna, bien, uranchik cortakurun nisyu nisyuta, kaynata tukusunchik kay noticia internacional nisqanta, chaypipas kakuchka, uff, cantidad willakuy wawqillaykuna, pallaykuna, cantidad willakuy imanasunma lliwtaya rimaykusunchik riki. Primero rimasunchik kay qayna punchaw nirqaykichik wawqillaykuna, pallaykuna, Estados Unidosmi perdieron ña ruegapakuchkanña, rabiawansi riki kay Chinamanta kutisqa kay Donald Trump hinaspa riki chay avionpi rimapakusqa kunanmi, kunanmi Irán qhawakunqa, Iranmi chinkanqa nispa. Y chayna kutispan riki atakananpaq riki chayta qayna punchaw rimarqanchik. Ña riki kay semanata lunes o martes justamente martes punchawta riki atakanan karqa kaqlla Iranta, pero ima armawanña atakanan karqa, pero harkakurusqaku riki chay Arabia Saudipi, chayñataq Qatarpi, chayñataq Emiratos Árabespi chay kamachikuqkuna ruegakurusqa Donald Trump ama atakaychu, ama wiraqucha atakaychu nispa. Pero y kunanñataq ima pasakuchkan nichkanchik. Ña Estados Unidos perderuspan ruegapakuchkanña Iranta, tayta Irán, tayta Ayatollah. Firmasunñaya chay pazta nispa, hinatinsi mana riki kay Ayatolahqa Donald Trump parlayta munanchu, mandadunkunapas hinaspa pita mandaykun, mandaykun riki kay Pakistanpi kaqta autoridad. Chaymi qaynapuni nirqaykichik Pakistanpi kaqmi as militarkuna yaykurun riki Iranman nispa, pero chaykunaqa manaya chay Irán controlananpaqchu, atakananpaqchu, sino pusasqaku riki chay Pakistanpi chay autoridadninkuta, presidentenkuta seguramente chay militarkuna, paykuna riki obliganmanku kasqa o ruegarqakuchu imayna chay karqapas tayta Ayatolata riki, chay Ali Khameneipa chay churin chay Ayatolata riki, chay Ali Khameneimiki chay wañukuq rikachkan, paypa churillanmi kunan kachkan Ayatola, otro Ayatola, jefe supremo, jefe máximo ninkuchu chay. Chayta ruegapayachkanku riki, wawqa tiyaykuspa ruegapayachkanku tayta Ayatola firmaykusunñaya pazta Estados Unidos amaña atakanakuychikñachu Estados Unidos ruegapayakuchkan nispa. Pero ña ninchikña wawqillaykuna pallaykuna kay hayninpakunaraq chaylaq chay paz nisqanta alto al fuego nisqanta chay Israel, Irán amaña atakanakuychikñachu nispa manachu nirqaku, chaymantam tumpa susigasqa kachkan, mana chayqa sapa punchaw hinamiki misilta riki pachakninpi riki mandanakuchkaqku y wañuy kakurqa riki aw. Entonces, chaypi ima nirqataq kay Donald Trump? Donald Trump nirqa riki Ñam Irán perderunña, perderunña, manañam kanñachu capacidad misilística. Qullqinpas kanñachu, kunan kay guerrapi lliw qullqintapas tukukurun, manañam llapa militarninkunatapas chay jefenkunata lliwña sopaparachinchik, huk iskaychallañam kachkan, más bien ruegapayakuchkankuñam nispa, riki, aw. Y kunanpas chayta qallaykun yapatawan. Ña kikin Estados Unidospi periodistakuna riki tapun hinaptin diferentes actividad riki chay tayta Trumpas ruwachkan Estados Unidospi, hinaspa chay actividad rurasqanpi riki wawqillaykuna pallaykuna siempre escapachkan riki, escapachkan siminmanta hinaspa nin ñam Iranqa perderunña, ñam ruegapayakuchkanña Irán, ¿ah? Cualquier momento firmaykunqaña pazta, hinaptinmi ya tukurunqaña chay guerra, ñam Irán perderunña, manaña riki atinñachu nispa. Pero huknin willakuyqa nichkantaq, hinapas nichkanchik. Iransi kay killachallapi, yaqa yaqa killami ya mana killa haypanraqchu, huk semanapas faltachkanqa. Ya kunan waq kimsa semanallaraqchusmi, ña riki chaqay capacidad nisqanta riki ña al 100%. Pero Israel chaynata Estados Unidos mana recuperayta atichkankuchu, mana recuperakunkuraqchu, pero Iranqa ñas al 100% recuperarunña misilninkunata. Chay Israel atacasqanpi, vecino llaqtakuna atacasqanpi riki lliw tukukururqa tanto misilninkunata, dronninkunata, kunanqa chaytas lliw recuperarunña. ¿Ah? Y huk killachatawan tiyaykuspaqa más dobleñas karunqa llapa chay armankuna, nispa nichkanku. Pero nimanintaq Donald Trump, no, no. Iranqa ñam perderunña, ña apenasllañam sayapachakuchkan. Huk tanqachaykuyllapaqñam kachkan. Cualquier momento maskamuwanqaku ruegapakuspa nin, pero en realidadqa porque chaynata ninqa riki chay Pakistán rin riki kayna kay Estados Unidos wawqillaykuna pallaykuna mana kikin rinchu ruegapakuq, mana kikin mandanchu runakunata, porque runakuna a nivel mundial periodistakuna rimanqa chaqa Estados Unidos rin ruegapakuq nispa ninankumanta mandan riki chay Pakistanpi kaq umakunata, paykunapas ejércitontinraq rin riki autoridadkuna, pero achkasu rirqaqa, nada tropallachik rirqa, seguramente chay umanta riki cuidanankupaq hina. Hinaspa riki paykunawan ruegachichkanqa. Paykuna arí nirachinqa kay ayatolata hinaspa firmarachispañataq riki Donald Trump firmarachiniñam makikiypi niptinqa ima ninqa Donald Trump, ya ves, chay ayatola chaqay ruegapayawachkan firmaramunña kaqaya hinaspa aparachimunña firmasqata, ñam tukurunña, ñuqapas firmachaykusaq ñam paykuna makinchikpiña nispa. Manam wawqillaykuna pallaykuna kay Trump ni Estados Unidos aceptanqachu perdisqanta, pero ña especialistas técnicos paykuna nichkanñam ya Estados Unidos perdió. Porque kaqaya acaso Venezuelata ruegapayarqachu Maduro hurqunankama wawqillaykuna, kunanpas ya Venezuelaqa ya es estado 51 nichkanñamiki. Mana ruegapayanchu ganaspaqa, sino perderun hinaspam chay ruegapayachkanqa. Y pinqakuymanta hinaspa riki kayna periodistakuna wakiqkuna riki chaqay ruegapayakuchkan ninanmanta hukllata mandachkan rikaw chay Pakistanpi chay autoridadllata riki presidentllata mandapayachkan, rispayki parlamuy, rispayki firmachimuy, rispayki firmachimuy nispa, qanmi chay firmachinki nispa riki imaynatay chay rimapayanpas ima nispaya firmarachiptikiqa kaynata waknata qusayki ninchu imaynatay, pero chaysi chay tiyapayachkan wawqillaykuna pallaykuna. Pero según willakuyman hina kaqay qawanallanchikpaq mana Irán perdenraqchu. Primero chaqay hinalla wichqarayachkan chay estrecho Hormuz. Chaqaya chay portaavión chayñataq chay llapa chay barcos de guerra chaytapas riki kay pasaq punchawkunallapi mayninpa jueves o chay punchawllata chaqaya chay buque de guerrantapas misilwan qatikacharun chay portaavionpas ayqichakun. Pero chayta ima nichka ima ninqas Donald Trump o ñachu nirunña o chayraqchu ninqa imayna, pero nichkanku kaytaqa Como ña Irán perderunña, por lo tanto manañam chay portaavión riki necesitakunñachu chay Irán cercanpi ni estrecho estrecho Hormuz cuidananpaq, porque imatañama chaymi que ripukamurqaña nispa rimanqa qiwin qiwinanpaq riki aqta maqta llulla llullam kasqaku kay Estados Unidoskuna wawqillaykuna pañaykuna Donald Trumpmanta qallaykus presidentemanta lliw pasaq gobiernokuna pasaq gobiernokuna nichkani porque mana kaypiqa iskapanchu ni kay pasaq gobierno ni Biden ni ni chay ima ima sutiyuqkunanchik presidente kakurqapas Bush chayñataq chay ukuna rika mana mayqinpas wawqillaykuna pañaykuna chiqap rimaq kanchu llulla llulla llullawan llaqtakunaman yaykun hinaspa imantapas quitan hinaspañataq qharillaña riki chay suwakuspan wawqillaykuna pañaykuna kay Latinoamericamanta llaqayan lliw llapa imanta imanchiktapas suwakuchkan qurinchikta qullqinchikta petroleonchikta kaqaya gas gamisea Estados Unidospa makinpiña nichkankumiki llaqay kay norte lado petroleonchik Estados Unidospa makinpi nichkankumiki llapa empresas mineras capital canadiense, pero chayqa yanqallay Canadamiki ninallankupaq disimulanku riki son también capital estadounidense y Gran Bretaña paykunam chiqap chay dueño sino que chay wiraquchakunaqa testaferro son empresas fantasmas o empresas ima ninkum chayta offshore ninkum partepiqa son empresas offshore simplemente testaferros wawqillaykuna hinaspa riki chay como registrasqa kachkan Canadapi chay sutiwan llamkanku pero dueñonkuqa yachan Estados Unidospi chay Reino Unidopi yachan chiqap dueñonkuqa chaynam pasakuchkan kay asunto wawqillaykuna entre Irán y Estados Unidos chaysi nichkanku cualquier momento Irán firmarunqa pero Estados Unidos nichkan riki chay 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 arma nuclear anchayta riki chay uranio nisqantas entreganan Estados Unidosman hinaspa desarmita ruranan pero chaytaqa manam Iranqa nun aceptanqachu nuncapas yanqa chaytaqa mañan nispa o qiwichaykuspa imacha firma imarachinqa nichkanku hinaspañataq riki ya kay semanataqa rimaymaykunqaña ya ves Irán perderunmiki nispa maqtachataq riki Iranta riki munapayata porque total fracaso kachkan Estados Unidos y además Estados Unidos fracasaptinqa chay empresas multimillonarias fracasakuchkan wawqillaykuna paykuna y chayñataq riki kay empresas chay Qatarpi karqa riki multimillonarios edificiokunata machu machukuna ruwarunku paykuna ruegapayachkan riki Estados Unidos ya bastaña papá lliwmi fracasarachiwankiku nispa riki ruegapayachkanku hinaptin payñataq riki ya chaynaqa kaynatay ruwasunchik nispa llullakunawan riki wawqillaykuna pallaykuna chay ayatolata firmachiyta munachkanku chay pacificacionta. Chaynañataq kaq kaypi niwachkanchik Irán imanintaq Irán nichkan Israelta chaynataq Estados Unidosta qamkunam nina rupachiq kachkankichik kay pachapi llaqtakunata kañaykarispañataq ña ñuqaykum pacificador kaniku nispaykichik rimakachankichik nispa wawqillaykuna pallaykuna kay Irán rimachkan. Entonces Irán semana firmayta munanchu riki llullata riki wawqillaykuna hinaspapas Estados Unidos exigikuchkan kayta kayta kaytam aceptanayki nispa. Irán mana aceptayta munanchu, más bien listuchallañas Irán suyachkan riki wawqillaykuna a ver hukchatawan atacaykamuway Israel kunan timpurachisayki nispa. A ver Estados Unidos atacaykamuway listuchallan suyachkani ñam armayta recuperaruni nispa suyachkan Estados Unidos Israelñataq riki manaraq recuperakunkuraqchu hinaspañataq mejor rigarusunchik hasta comodakurunanchikkama nichkanku. Bien, más willakuy wawqillaykuna pallaykuna porque kaymanta más rimariy kachkan pero ichaqa risunchik kay kay namanña o Rusia Ucrania. Iman pasakuchkan kunan willakuykuna purichkan videokuna wawqillaykuna llakiyllapaqña. Rusia riki atacaron kay Kiev capital Ucraniata kaqay nina rupakuchkan videokunapas yanqañam kay redes socialespi purikuchkan riki chay Rusia niki malo runakuna imaynamá kay Ucraniata bombardeaykun kaynaña edificiokunata lliw mercadokunata runakunatapas wañurachin nispa wawqillaykuna paykuna. Chisi y kunan tuta riki wawqillaykuna pallaykuna chay pasakurun. Chisi kunan kayqa frescuchalla riki chisi 23, noche de 23 y 24 de mayo chay pasakurun wawqillaykuna pallaykuna. Kunanpaq, kunanmi justamente 24 de mayo. Kunanpaq wak Kiev achikyarun rupakustin. Akaqa kaypi rupakuchkan kay fotopi qawachkanchik kay bomberokuna richkan amachaq kay kirisqakunapas wañuypas karunsi kirisqakunapas achkas kachkan. Pero mana yachanchikchu wawqillaykuna pallaykuna kay historianta. Qayninpam Ucrania, kay gobierno de Volodymyr Zelensky atacarusqa riki kikin capital Rusiata riki wawqillaykuna pallaykuna Moscuta. Moscúmiki chay capital de Rusia. Chayta atacarusqa wawqillaykuna pallaykuna dronkunawan, no sé hayka drontas mandarusqapas natinsi kaypi wakpi edificiokunata wasikunata riki hasta runakunapas wañunsi kirisqakunapas kansi. Hinaptin chay ratulla rimay karqa kunanmi ichaqa Ucrania qawakunki imapaqmi kay capital porque chay guerraqa mana chay capitalpichu kachkan chay frontera chay lindapi riki chay lindapiqa riki sapa punchaw kay lawmanta wak lawmanta balata kacharinakuchkanku chaynam chay guerraqa kachkan mana chayqa tukuchkanchu wawqillaykuna pallaykuna manaña chaymanta rimay kachkanchu porque kunaqa Iranllamantaña rimakuchkanchik parece que chay guerra tukurunmanpas mana hinalla chayqa chay lindapiqa baleanakuchkanku sapa punchaw Rusia avanzanraq qipamanraq kutirin maschataraq avanzan huk huk chakita qipaman kutirin iskay chakita puntaman avanzan huk chakita qipaman kutirin iskay chakita puntaman avanzan. Imaynanpi nichkanchik huk chakita qipaman kutirin porque Ucraniapas riki atacachkantaqya hina Ucraniapipas chay dronkunata fabricachkankuña chay armakunata chaysi riki chay qipaman kutichin atacaron hinaptinsi riki wañuchkanchik mejor qipachaman kutichaykusunchik nispa hinaspañataq allinta armakuykuspa kaqlla kutiriykunku hinaspañataq riki lliw lliw riki sipirqarinku hinaptin pay ucraniano chay soldadokunapas qipaman kutinku riki. Chaynapi riki Rusia hinalla avanzachkan. Pero imata pasakurun kay qayninpalla lunes, martes chay chayta riki kay Ucrania riki manaña chay lindallapiñachu chay peleota riki rurarun, sino kikin Moscutaña atacarusqa. Chaypipas wañuy karqa, edificiokuna rupakurqa hinatin llapa prensa wawqillaykuna pallaykuna, llapa prensa occidental imanirqataq asikurqaku. Jaqay, jaqay, chaqay Ucrania supayta apachichkan Rusiata. Chaqaya capitalninta chay Moscuta chaqaya lliw bombardeaykun misilkunawan, ya chaypi wañuy kakuchkan, perdichkanñam Rusia, manañam Rusia atinñachu defendekuyta. Pobrechakunalla ñam perdón Rusia, Rusiatam riki Ucrania waqachichkan nispa wawqillaykuna pallaykuna publicanku riki kusikuspanku pawa pawarisparaq. Llapa prensa occidental, llapa prensa occidental nispaqa nichkanchik Estados Unidos, Europa, kay Perú, chay prensakunaya. Ucraniam qaq supayta apachichkan Rusiakuna chaqay capitalninkama chayarachin chay misilta, ya wañukuy kakuchkan Rusia ukupi nispa. Pero igual imaynam Irán comportakuchkan chayna Rusiapas comportakun, ¿ah? Primero riki, chaqay Ucrania atakaykun, ahora te toca Ucrania nispa kutirikun riki qayna punchawmanta wawqillaykuna palaykuna. Chaynapi kayaq pasakun hinaptin kunanñataq imayna publicamuchkanku llapa prensa occidental pobrechalla Ucrania rusokunam riki lliw bombardeaykun edificiokunata, mercadotapas, wasitapas, kaqaya kay distrito Shivinskipi 21 civiles heridos, chaqaya huk adolescente 15 años ima huchayuqtaq chay warma. Chay rusukuna ya ves malo, malo nispa, pero Rusiata atacan hinaptin asikun jaqay, jaqay, Ucrania supayta apachichkan nispa, pero Ucraniata atacan hinaptin no, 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 pobrecitos ucranianos. Wawqillaykuna, chaynan chay prensa. Kaypiqa riki mana mayqanmanpas sayapakunchikchu, sino imam kaqta willamuchkaykichik, kaynam pasakuchkan nispa wawqi. Kaynatam willakunku chay prensakuna nispa chaypi chiqapchachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Seguramente paqarin minchakunapaq más videokuna pawakun, kunan wawa video yanqañam fotokuna kakuchkan, mana chay foto videokunata churamuymanchu porque a veces derechos de autor chaykunawan riki cancelawasunchik kay programanchikta, solamente kay fotochakunallata riki churachaykamunchik qhawarinapaq huk ejemplota hinalla riki. Entonces, pero redes socialespiqa, YouTube chaykunapiqa, wakiqpiqa maqtachama wasikunapas rupakuchkan, localkunapas rupakuchkan, no sé ima localkunata chay tayta rusukuna lliw bombardeaparusqa nichka un edificio residencia 24 pisos chaymi kasqa dormitorio estudiantil chaytam atacaron. Iskay escuelata atacaron, huk supermercadota atacaron, huk centro de comercial atacaron. Chaynataq redes de gas, o sea, chay gas purichkan riki wasin wasin caño riki yaku hina, yakupas mana llaqtanchikpi wasin wasin cañochanchik kan chaynam gaspa riki huk lawkunapiqa Limapipas chay gas kachkanmi chayna. Entonces, chay chaytapas dinamitaykuq gaspas mana yanukunankupaq kanñachu chay allichanankukama riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaqay incluso Naciones Unidas chaymantapas nichkanku Naciones Unidas pawamuy papaya Rusiata riki castigasunchik imaynamá kay Ucraniallataqa waqachinqaqa nispa, pero Rusiata naptinqa ni pipas mañanchu asikunku qaqay jeje qaqay Rusia riki perdichkan Rusia llapa runa supapachkan riki Ucraniam riki waqachichkan nispa riki burlarikus burlarikusparaq rimarqaku, pero yacharqakuña. Ucrania yachakurqa porque ña puntakunatapas pasakurqaña Ucrania atacan natinqa Rusiaqa kutichikusqanta riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq riki chaynallataq avanzasunchik kay willakuyta, uf, cantidad willakuy kakuchi wawqichallay panichallay. Ni la mitad llaveraq kachkanchikpas, ñataq horanchik pasaron, ya, ya horapas cumplikurun, ya son 9:04 de la noche. Pero hinatay avanzachaykusun tukunanchikkamun pa wiraquchakuna, aguantaykullawaychik. Kunanñataq riki hampusunchik kay waklawta Iranta, Rusiata dejaspanchik kay Boliviamanña, pero manaraq Boliviamanta rimaykuchkaspa rimachaykusunchik Argentinamanta. Argentinas wawqillaykuna pallaykuna chay presidente Milei entregaykun, kay justo qayna punchaw tumpata rimarirqanchik, pero tukupaychallanpi. Argentinas kunan entregaykun lamar huchanta kay cuarta flota de Estados Unidosman hinaspa niykurun riki kunanqa kay lamar huchanchikqa manañam ñuqanchikpañachu, sino es un bien global. Lliwchamanmi pertenece, por lo tanto Estados Unidos qamyá dueñoyay nispa payman entregaykun. Ese es un plan de Estados Unidos kunan mana atichkanchu riki Ucraniapi Rusia venceruyta, Irantapas mana atichkankuchu venceruyta, hinaspas kunan riki Donald Trump nichkan kay continente americanota llapachanta dueño chay llapa imankunapas quitasunchik chaywan riki kunan defendikusunchik porque Estados Unidos por wakchay kakuchkan llapa empresakuna, chaymanta rimaspaq parte económicamanta rimaspaq waqakuypaq kachkan. Chaqay chay bolsa de valores de Estados Unidos chaypas lliwsi wichikuchkan, chay kunan chay dólarpis wichikurunsi, chaqay nichkanku kaqaya napas kay Turquía nisqanpas manañas Estados Unidos chay qullqi prestasqanta quyta munanñachu, chayta kutichipuway kutichipuway nispas chay bono de Estados Unidos ninchu, chay bono de tesoro de Estados Unidos chaytapas lliwsi rantikurun nispa nichkanku, chaysi kunan dólar está fracaso a nivel internacional nichkanku. Chay Iranta ruegapayachkan riki Estados Unidos mana fracasarusun seguramente chay chunka billonariontin riki kay kutispanku parlarinku, hinaspa kaykuna kaykuna pasakuchkan kay China waqarachimuwanchik, burlakaramuwanchik, Irantapas mana atinchikchu, así que ima plantapas ruwanaykim nispa rik nichkan, chaymi kay plan de Estados Unidos kay total kay América nisqanpi, empezando de México hasta Chile, llapachallan llaqtakunata kay Norteamérica, Centroamérica y Sudamérica nisqanpi kaqtam Estados Unidos gobiernayta munachkan. kay Perutapas, Boliviatapas, kaqaya kay Argentinawan qallaykunña wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está. Arí puntata chay socialista ma gobernarqa chaywanqa manam kayna nishu problemakunaq karqachu. Kunan kay ultraderecha ri ganaron, ya ves, paykuna huchanpi kay Argentina fracasopi kunanqa chaqaya asno aychata mikuchichkan wawqillaykuna pallaykuna. Manañas qullqi kanñachu chay vaca aycha, oveja aycha rantinankupaq. Atinsi asno aychataña nakapuspa rantikuchkan wawqillaykuna pallaykuna chay tumpa baratonaq cuestan aychas aycha pimanasunman nispa runakunapas asno aychataña yarqaymanta mikuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Mana mejora kanchu, mana qullqi kanchu, Estados Unidospas mana riki qullqita prestayta munanchu porque paykunapas necesitachkantaq chay guerrankupaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynam pasakuchkan chaqay chay 200 millas marinas kunanqa pertenecen a la cuarta flota de Estados Unidos paykunañas chayta dueñaykuspan riki controlanqa chay chino buquekuna chayamuqta o ima buquekuna lluqsiqta yaykuqtapas. Hinaspa nichkan kay Estados Unidosmi riki qhawarinan kaytaqa paykuna ninqa arí chinokuna yaykumunchik niptin yaykunqa mana munaptinqa mana. Chaytas controlanqa kay cuarta flota ninanqa riki chay buques de guerrakunaya riki muyukachanqa hanayman urayman hinaspa cuidanqaku. Y chayqa riki entrega de la soberanía wawqillaykuna pallaykuna, o sea, en otras palabras privatizaron kay lamar quchata hinaspa Estados Unidosman entregaykun. Chaymi pasakurun. ¿Y dónde está Marina de Guerra de Argentina? Rimarinkuchu, son vendepatrias. ¿Dónde está ejército de Argentina? Kay Mileipa contra Milei, imaynamá soberanianchikta rantikunki. No, no pasa nada porque son vendepatrias a nivel Latinoaméricaqa. Marina kaspapas kay Perupipas, Boliviapipas, maypipas, Boliviapiqa manachus llumpaychu, pero wawqillaykuna pallaykuna son vendepatrias. ¿Ah? Perupi marinunchikkunapas son igualito vendepatrias, Argentinapas igual, may imatapas rimarinkuchu. ¿Ah? Únicoqa rimarichichkanku kay prensa alternativa chaykunalla rimachachkanku chay nalla rika chay izquierda casta chay grupokuna kachkan paykunalla wawqillaykuna panchallaykuna. Chayñataq riki kay Argentinas Boliviaman rantikurunman kasqa chay llapa gas lacrimógenota. Kunan kay Boliviamanpas yaykurun presidente riki chay de la derecha chay Álvaro Paz nisqan wawqillaykuna pallaykuna. Kay Perullapiñam faltachkan derechaman entregaykuy. Tense riki chay llapa denuncia kachkan diferentes medios de comunicación, yaykunki YouTube o Facebook o TikTok, may imamanpas chay cuenta X chaykunam yaykunki. Chaypi chaqa denuncias kachkan, ari kay tayta Mileimi, chay gobierno Mileimi entregaykamun gas lacrimógenata Boliviaman, chaywanmi llapa bolivianokunata waqachichkan, porque hay gas lacrimógeno, chaynami lacrimógeno, lacrimógeno, waqachikuq. Chayna pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna, chaqaya nichkan riki kay vuelos aviones Hércules C-130 Fuerza Aérea Argentina. Chaysi risqa riki wawqillaykuna pallaykuna Boliviaman chay material represivo gas lacrimógeno chay armakunata qipikuykuspa wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu, mana chayllachu kay Boliviapi ya haykaña chayqa qayninpa semana kunanpas hinalla wawqillaykuna pallaykuna. Ña mana kanchu mercado, mana kanchu transporte, imaynam chay pandemiapi wichqanakuruptinchik ya mikuypas tukururqa. Chaynas Bolivia kakuchkan, mana ni transporte gas, transporte mercaderías kakunchu, chay paro kasqanwan chay movilizacionkuna kakuchkan, bloqueokuna kakuchkan, chaywan wawqillaykuna pallaykuna. Pero ima nichkantaq kay Washington o Estados Unidos, Golpe de estadotam rurayta munachkanku Alvaronchikta, payqa riki runanchikmi, es demócrata, imaynamá pobrechallataq chaynanqaku nispa wawqillaykuna pallaykuna, incluso Boliviapi armakuchkanku armakunawan chay hechizo balakunata riki rurachkanku, chaywansi armakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Qawaychik, kaynam chay represión wak Boliviapi, qawaychik, wañuypas waqay wakpas desmayachkan waqay waknam gas lacrimógeno kaylan waklan waq husnillaña kakuchkayta. Qawaychik wawqillaykuna pallaykuna, es una guerra civilmi qallaykunqa Boliviapi nichkanku. Bolivianokuna nichkan maqta qarichallaña ñuqaykuqa dejakurusaqkuchuqaya nispa. Ahí está, qawaychik. Balakunapas hechizota balata suqaswanchu kaspiwanchu imawan ruwarunpas. Qawaychik wawqillaykuna pallaykuna, represión total wawqillaykuna pallaykuna Boliviapi. Kay semanata qayninpa En 6 meses debía gobernar, hermano. No. Qayninpa semanaqa wawqillaykuna pallaykuna manaraq kaynaraqchu karqa. Tumpallaraq karqa, chaylla chayraq qallarichkarqa kay asuntokuna. Hinaptin gobiernopas manaraq chay represionta ruwarqachu, bloqueokuna riki tranquilolla karqa, hinaptin ñuqapas kusisqa kachkarqani, allintam wakpiqa ruranqa, chay gobiernopas manam wañuchinchu, todo pacíficamente chaqaya ruwachkanku nispa riki kusikurqani, pero kunan chaqaya Milei mandaron chay llapa gas lacrimógeno, chaymantas qallakuyku riki qayninpa sábado domingonta qallakuyku, hinaspa kay semanantin hinalla enfrentamiento wawqillaykuna panichallaykuna, aytapas wawqillaykuna pallaykuna, a ver, volumen apaykusunchik kayman. Podemos observar de esa forma. Volumen apaykusunchik, balakuna tuqyakuchik. ¿Qué queremos? ¡Denuncia! ¿Qué queremos? ¡Denuncia! ¡Cuatro! ¡Cuatro! Siéntese. Enfrentamientos, wawqillaykuna pallaykuna, enfrentamientos. Total, wawqillaykuna pallaykuna kakuchkan Bolivia. Kaynata niwachkanchik, menos yaykachisunchik balakuna tuqyasqanta. Chay rimay chayaramunña mana wakiqkunas, wakcha wawqi paninchikkunas, chay llaqtakunapi kaqkunas, como manaña tindapas kicharayanñachu, mercaderiapas mana purinchu, verdurakunapas mana chayanchu, waqaysi kakuchkan yarqaymanta wawqillaykuna pallaykuna, chaysi mañakamuchkanku peruanokuna apachimuwayku mikuynikichikta nispa. Waqaypaqsi kunan Bolivia kakuchkan, bolivianokuna nichkan manam hasta chay Álvaro Paz renuncianankama ñuqaykuqa manam wawqillaykuna pallaykuna kay paruykuta kachasqakuchu, renunciananmi nispa nichkan, nichkanchik kay mensajepipas Bolivia arde, arde ninanqa hinam rupakuchkan, timpukuchkan ninanmi kaypipas kachkan otra denuncia, a ver, uyariykusunchik. Balines y otras cosas más están utilizando para Mira, reprimir esta a la clase de gente. balines, hermanos, esta clase de balines están utilizando. Y dicen que es pacífico. Mierda. Esto está calentando a la gente. Ahora sí, el gobierno Mira acabado, cómo mierda. utilizan, hermanos. Carajo, sangre va a ocurrir ahora sí, mierda. Kunanmi yawar corren escaprichakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna bolivianokuna. Ay, kay puniñunchikkuna hina, puniñunchikkuna chayna Dicen que están sin armas. Están utilizando balines contra nuestros hermanos. Balines y otras Ya, cosas más. chaynam pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna mana chayllachu. Chaqa nichkarqanchik hasta hechizokunatapas rurachkankus nispa. Kunan chayta qhawaykusunchik, justo kaypi kachkan chay video. Chay hechizo armakuykuspa. Sigue, ahí está, sigue la represión. A ver, kayta qhawaykusunchik, ahí está, qhawaychik wawqillaykuna pallaykuna. Reportan movilizaciones, toman oficinas policiales, vías de Bolivia, SENAC, aduana. Chaynata chayta ruwarunku wawqillayku oficinakunatas yaykuruspa llapa oficinaman llapa imantapas waqalli kutiramusqaku. Chayna grave kakuchkan kay Bolivia. Bueno, maytaq chay huknin videonchik, mana chay huknin videonchiktaqa qawsunchu. Wañuykunapas kakuchkansi, achkañas wañurun. Ari chay punta chayllaraq qallariy chayninpa pasaq semana chay qallariypi wañuy karqa yaqa tawañachusmi, kunanpaqa mas achkaña chaypi wakpi wañuy kakuchkan. Kirisqakunapas kakuchkan wawqillaykuna pallaykuna chaypi wakpi. Kaypiqa chay bloqueoman rirqa riki, chay militarkuna, llapa policiakuna, hinaspansi niykusqa riki. Aya, lluqsikuychik, lluqsikuychik, kichaychik nispa, hinatin mana riki munarqakuchu, hinatinsi lliw balata kachayku chaypi wañuykuna karun. Chaqa nichkan kay huk wañukuy achka kirisqa kay región de Machamarca nisqanpi. Ya está, wawqillaykuna pallaykuna, una persona fallecida perdió la vida tras recibir impacto de bala con kunkama pero nin. Chayna kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna, pero imataq pasakurun? Chay tayta Rodrigo Pazqa manaña riki kay palaciopiñachu oficinanpiñachu. Manañas palaciopi tiyanñachu chay tayta Rodrigo Paz. Pakan pakanllas lluqsirun chay palaciomanta, chay aeropuerto El Alto, o sea, chay altonpim kachkan chay aeropuertonku riki. Alto pampam kachkan riki El Alto nisqan, chayman chay uraychaman baqachaykunki. Bolivia imaynataq rimarinapaq kay Huascaura, kay Alto, kay Viñachiki, Viñachiki nichkanchik kay este Quriwillka chaynam chay kachkan El Alto, ya chay Alto pampaya menos kay Quriwillkaqa uchuychallamiki. Machulla, machu pampam kakuchkan chay Alto nisqan chaypim kachkan llaqta riki wawqillaykuna paykuna. Y kay kikin Boliviañataqmi chay capital kachkan riki chay kay Huamanga hina ukullanpi riki. Kay nichkanchik kay Huascaura, kay este kay Alto law chaymanta kay ukullanpi kachkan kay Huamanga riki, chay yaykuykamun carreterata imaynam kay namanta grifo hananmanta carretera richkan chayna machu machu carro avenidakuna yaykuchkan chay ukullanpim kachkan chay capital. Entonces chaymanta riki chay hanayman imaynatay chay policiakuna ayqachirqa chaymanta escaparunña manaña palacionpi kanñachu wawqillaykuna pallaykuna. Kay tayta Rodrigo Paz no sé maymantach gobernachkan waka Boliviata. Más bien miki chay palacioman yaykuspa chaymanta declaranmanku ya palacioqa makiykupiñam manañam gobierno tayta Paz Rodrigo Paz gobiernoñachu nispam ninmanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Nam primer ministro imanintaq Rodrigo Pazqa manam renuncianqachu nin wawqillaykuna kaqay canciller boliviano Fernando Aramayo payriki nin manam Rodrigo Pazqa renuncianqachu, más bienmi chay llapa sectorkunawan chay protestakunawan parlachaykunqa hinaspam riki chaymi tiyantianakunqaku nispa. Ari paykuna semana ña plazota qurqakuña kayta kayta parlasunchik nispa. Boliviatamiki tayta Evo Morales riki lliw nacionalizarqurqa empresa minerankunata, gasninta, petróleo, casi mayorías nacionalizado Boliviapa wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspapas mana chayllachu llapa empresakuna chay pacha suwakunam paganku riki la mitad masninta Bolivia llaqtaman. Mientras kay Perupiñataqmi iskay solta huk solta hinalla riki quwanchik llapa empresa apakunkum achka achka qullqita. Mientras Boliviapiñataqmi chay Evo Morales riki lliw nacionalizarurqa hinas quitaron la mitad mastam paganaykichik chay impuestonkunawanqa yaqa 30% hinallataña riki chay empresariokunaqa apachakunku casi 80% riki Boliviapaq. Entonces chayta kay Álvaro Paz riki rantikuyta riki chay qallarinman kasqa chay decretokunawan, decreto de gobierno chaywan riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chayta mana munachkankuchu riki kay Álvaro Paz prometikurqa achka cosaskunata nichkanmi ñuqa yaykurusaq paqarintichallanmi llapa combustible rikurikuykunqa llapa llaqtanchikpi nispa kanchu combustible. Yaykurusaq paqarintichallanmi, no se preocupe, chaynatapas sueldochaykichiktas yapaykamusaq, kay llapa apoyo social chaykunatapas yapachaykusunchikmi porque nadallamiki chay nispa prometikururqa riki kay mama kaykuna suwa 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 llulla llulla riki kay tayta Donald Trump hina suwa suwa llulla llulla riki wawqillaykuna pallaykuna. Yaykurun hinaspañataq primero chaqaya mana kanchu combustible. Mana chayllachu. Chay programas sociales chay chay qullqita churasunchik llumpay chay qullqita gastachkanchik yanqapi nispa quitayta qallarin. Llapa chay minatañataq riki no kunan chayta lliw rantikusunchik yanqam chay kachkan chay empresariokuna inversión hamuchun nispa riki lliw wawqillaykuna pleykuna. Contrariota rurayta qallarinman kasqa. Chaynapi bolivianokunaqa reaccionachkan wawqillaykuna pallaykuna mana yanqamantachu. Maymantaya chayqa nichkanchik, maymantaya chay wiraqucha Álvaro Paz gobernamuchkanpas manam palacionpiqa tiyanchu. Huk law llaqtamanchik ayqimarun riki chaylla o Estados Unidosmanñachu ripukunpas chayllamantaña gobernamuchkan imaynam chayqa. Chaymi palaciota kichaspanku chay palacioman yaykuspa ya kunanqa ñuqanchikñam gobernanchik manaña Álvaro Pazñachu nispa mana ni renunciapas kanmanchu sino kaypi kanman prácticamente un golpe civil wawqillaykuna palaykuna hukaqnin umalliykuptin. Aunque sea último horaqa Evo Morales umallichunyá. Gobierno boliviano imanintaq chay Evo Moralesmi chay protestataqa rikurichimuchkan chay Evo Moralesmi kachkan denunciasqa judicialmente carcelman rinanpaq chay gobiernonpi mana allinkuna rurasqanmanta nispa. Ari kay Boliviapipas paqtachataya riki Evo Moralespa contranpi fabricachkanku denunciakunata chay hukpipas kachkanku denuncia mana chay Evo Moralesqa presidente kaspanmi warmachallata sipaschallata riki chichurachisqa wacharachisqa wawachan kachkan nispa chaypas llullasa manasa chiqapchu pero chaqaya ari paypam nispa warmachapas imaynatay chay pasñachapas chay llullakun wawqillaykuna palaykuna qullqiraykuchik chay llullakunku. Ari paypam nispas chay warmapas nin. Y chayna huk cantidad de casos chay sembrado de casos chayta riwarunqa hinaspa riki kay justicia riki tayta Evo Moralesta waychata wichqayta munachkan. Kay tayta Álvaro Pazwanñaya chay qallarikun. Mana chayllachu chaqay nichkanchikña hayninpakuna rimarqanchikña hayninpa pasaq programapi de que gobierno Estados Unidos tayta Nicolás Madurota hina apayta munachkan Estados Unidosman chayta musyaruspa cuidachkanku llaqta Evo Moralesta. Chaymi nichkan kaypi gobierno boliviano chay Evo Moralesmi chay ruwaq kachkan nispa. Mana chayllachu Estados Unidos imanimuntaq Estados Unidos nichkan manam kay gobierno boliviano lluqsinqachu palaciomanta nispa kunan chaqay kikin Estados Unidos protegichkan kay Álvaro Pazta wawqillaykuna palaykuna. Kikin gobierno tayta Castillota hurquptinku manam Estados Unidos nirqachu amaya hurquychik nispaqa. ¿Ah? O sea, kaypi nisunchik si es gobierno de la izquierda como Castillo, como Evo Morales o pipas maypas, castigasqa. Yanqapas yanqa denunciasqa icha yanqa denunciakuna uchku wasiman apaykusqa. Pero si es gobierno de la derecha, no importa, corruptopas kachun, suapas kachun, imayna runapas kachun, no interesa hina chay gobiernopi tiyanan, porque chay runaqa fácil chaylla, más bien. Chay corrupto runaqa fácil chaylla, amigo, Estados Unidos hamuspa niyku, wiraqucha, kaytay waktay quway, kaytay waktay rantikuway, kaytay waktay firmaykapuway. Mana firmawaptiykiqa kay mana allin rurasqaykiwanmi kutiriykusayki nispa amenazayku. No te preocupes papá, toma nomás. Apamuy llapa imatapas firmapusayki nispami wawqillaykuna palaykuna ninku. Incluso nichkan Trump se preparakuchkanña militarmente invadinanpaq. Primero ya llapa tropa chayanqa, anchaypaq riki kaqay armadaman chay tayta Milei riki regalaykunña chay octava flota sudamericana ninchikchu chayman regalaykunña riki wawqillaykuna payku lamar quchatapas chay cuentollawan wawqillaykuna pallaykuna chay cuentollawan chayamunqa tropa Estados Unidos kay Argentinaman. Argentinaman wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi nichkanchik mayqinmanmi entregaykusqa. A ver, ¿cuál era? Hoy entrega, a ver, a ver, a ver. Sutinta chay flotapata kaqlla qhawaykusunchik. Cuarta flotam kasqa manam octava flota nichkaniñachu. Cuarta flota de Estados Unidosman entregaykun lamar qucha hinaspa paykuna base militarninchikta ruwasunchik nispalla Argentinaman chayanqaku. O quizá chayachkanñapas riki disimulado wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspañataq chaymantañataq riki avionwan astanakunqaku porque vecinollanmiki Boliviapaqa Argentina. Yaykunqaku Boliviaman kay tropa de Estados Unidos. Y chaypaqtaq utilizachkan llapa llaqtakunata como Perú, Chile, Argentina, Costa Rica, Ecuador, Salvador, Guatemala, Honduras, Paraguay, Panamá. Perú nirqanchikña, claro, de llapa Perú. Bolivia chay gobiernotam chaqay mana allinta ruwachkanku, chay gobierno boliviano protegesunchik, golpe de estadota chay Evo Morales ruwayta munachkan nispa riki wawqillaykuna paykuna. Y chaypaq utilizachkanku chaqay chay OEA. Chaypaq chay OEApas intervenisunchik, pacificasunchik Boliviata, pobre gobiernollata kaynata waknata ruwachkanku. Y wawqillaykuna pallaykuna Castillota hurquptinkuqa maypitaq chay OEA karqa. OEApas nirqa contrapiraq rimarqa. Kusisqaraq contrapi rimarqa wawqillaykuna pallaykuna OEApas. Chayna wawqillaykuna pallaykuna incluso kachkan huk rimay. A ver si escuchamos esta Países parte. de ultraderecha de Latinoamérica preparan una intervención militar con la colaboración de la OEA. Milei acaba de suscribir el comunicado oficial de 8 países de Latinoamérica ultraderechistas alineados con Estados Unidos que exigen la aplicación inmediata del Pacto del Escudo de las Américas que habilita la intervención militar de Estados Unidos bajo la excusa de hechos de narcoterrorismo. Desde la ONU hablan de desestabilización institucional y de riesgo para la democracia para avasallar el legítimo derecho democrático del pueblo boliviano a rebelarse contra sus opresores de ultraderecha. Es necesario que todos los pueblos de Latinoamérica nos pronunciemos en contra de esto, el llamado a la huelga internacional, porque el pueblo boliviano marca el rumbo. Ahí está, wawqillaykuna pallaykuna. Chaypaqmiki kay Milei kay semanata entregaykun chay cuarta flota Estados Unidosman, hinaspa chay cuentollawan Estados Unidos tropanta mandanqa Argentinaman, Argentinamantaqa chakillawan riki hasta fronterakama, fronteramantaqa riki kantumanta qallakuykunqa yaykustin yaykustin invadistin. Imaynam Iranta invadirqa, ¿no? Irakta invadirqa, Kuwaitta invadirqa, no sé ima llaqtakuna invadirqa, quieren invadir Bolivia wawqillaykuna pallaykuna. Único país, ¿ah? Único país wawqillaykuna pallaykuna kay Evo Morales chaynataq kay llaqta protestaq llaqta defendeq tayta Petro. Tayta Petro único wawqillaykuna pallaykuna niykurun chaypi llaqtakunam luchachkan kay gobiernopa contranpi nispa. Pero chay gobierno boliviano imaninta no, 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 ese Petro es enemigo de Bolivia. Chay ratuchalla chaqaya qhariarapunku chayta Colombiapa chay Petropa chay embajadorninta tayta. Gobierno Petro. A ver, kaypi kachkan rikaw. Primer, bueno. Y mana chayllachu, sino gobierno de Petropas expulsaramun wak Boliviaman, digo wak llaqtanmanta kay embajador de Boliviata wawqillaykuna pallaykuna. Chayna embajadorkuna harqunakuypas kachkan. Gobierno boliviano harqurapun embajadorninta Colombiapata y Colombiapas harqurapuntaq embajadorninta Boliviapata. Igualmanta chay harqunakuy. Único Petrolla defendichkan. Perumanta qallaykuspaqa quizás kay ganarunqañam kay Sánchez wawqillaykuna paykuna Sánchezwanqa quizá cambiarunqapas kay situación, pero chayqa aguantarunqakuchu unayta imaynaya. Quizá prontollapas kay huknin semana imallatapas ataca imanqaku kay anata kay ima sutin kay Boliviata mallay mama iman sutin nichkanchikña. Ay chayna pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna chaynam pasakuchkan. A ver kaq kaypi kachkan huk denuncia kayta uyariykusunchik. Campesino runa qawaychik. Qawaychik uyachanta. Qampa taytayki, abueloyki kaqlla. Mana payqa saco, corbata, misti runachu. Hombre común campesino. Claro, seguramente profesional. Pero uyachanta qawaychik. Acaso pay chay chay pituco runachu, chay criollo runachu, manamiki. A ver, imanintaq pay? A ver, uyariykusunchik. Donald Trump los ha instruido y ha ordenado que América Latina es su patio trasero, que América Latina es su colonia, que en América Latina ningún líder de izquierda debe estar emergiendo. Aquí está la muestra clara con Maduro, pero América Latina no lo mueve nadie. La mentira es el código perfecto del imperio. Mentir, perseguir, difamar, encarcelar, matar y robar. Ese es el código del imperio. La ley ni siquiera es inconstitucional, es anticonstitucional. Viola el convenio 169 de la OIT, porque esta ley debería ser abrogado inmediatamente, pero tenemos al frente un órgano judicial, un órgano electoral, un órgano ejecutivo, un órgano legislativo dirigido por la CIA, bajo órdenes del imperio. La ley por lo menos tiene varios objetivos. Desarticularnos políticamente, orgánicamente, culturalmente, concentrar tierras. Los pequeños propietarios paguemos impuestos. El gobierno no tiene humanidad, es cruelmente salvaje. Va a comenzar la privatización más rapaz de toda América Latina en Bolivia, compañeros. La miseria, el hambre, la gasolina basura, no es un error, compañeros, es un plan imperial. Ahí está. Ah, el imperialismo yanqui mama ocupakun primero llullakun. Chaymantañataq yaykun. Hinaspa wañuchin. Hinaspa quitan, hinaspa suwakun nichkanmiki. Ay, chay partichata no sé kaypi repetiykunmanchu, no sé kay kaychapichus kachkarqa. Perfecto del imperio. Mentir, perseguir, difamar, encarcelar, matar y robar. Ahí está. Mentir, ¿no? Encarcelar, robar y matar y robar. Ah, chay niwachkanchu wawqillaykuna paykuna. Chaymi chay plan del imperio. Ah, chaymi kay Perupi parece kay tayta Sánchezpa contranpi kakuchkan ataque de toda la prensa. Ah, a ver kaypi no sé ima manchaykurunpas. Ah, horam ganarusqanchikña, timi ya chay yaykurunña huk hukmanña. Ay, wawqillaykuna, kay partido tukuchaykusunchik. Ima nintaq kay tayta Evo Morales nichkanriki aw? Tayta Álvaro hayay eleccionman 90 díaspi chaypim chay tukunqa kay kay ruray, o sea kay protesta nichkan, pero kay Álvaro Paz ima nintaq? Chay vandalokunawanqa manam diálogo. Igualito la misma política, imaynam kay mama Boluarte atiypi kaspa rurarqa protestakuna es la misma. Imaymantataq chay kamachikuyta tarin tarinku o pitaq chayta kaynata ni waknata ni gobierno de Estados Unidos wawqillaykuna. Kay mama Boluartetapas gobierno de Estados Unidos miki hapirqaqa, chaymiki kay unayriki gobernawarqanchik. Tayta Castillota hurquruspa. Es la misma. Ma chaylla, ah, justamente kaytam nichkarqanchik, kay kay Boliviapis armakuchkanku, hechizota wawqillaykuna pallaykuna armata rurakuchkanku porque campesino runaqa yachanmi pólvora rurayta. Chaqay chay punta cuiterunchikkuna wawqillaykuna pallaykuna. Punta kuytirunchikwan chay kuytita ruwakun, yachanmi wawqillaykuna palaykuna. Kaqaya chay videopipas huk iskaychata hasta kaspikunapas tuqyachkan, suquskunachu tuqyachkan, mana armachu, mana fierrochu. Pero kaypi videokuna purichkan, kay kay videotachusmi a propósito purichichkanku, chaynapi kay ejército Estados Unidos rinanpaq. Chay videowan riki, ya ves, llapa bolivianokuna armakuchkan ya ejército Estados Unidos. Chay llapa bolivianokunata sipimuy nispa riki wawqillaykuna palaykuna ninankupaq kay videokuna purichkan. Pero ahí está. Aquí está wawqillaykuna palaykuna, son armas hechizos. Huk iskaychiki chiqap arma, pero mayoría son hechizos. Llaqllasqa, wakpas llaqllasqa, wak original, wakpas llaqllasqa, wak sutilla llaqllasqakuna, wakpas llaqllasqakuna. Kay qipa kaq llaqllasqakuna. Chay punta kaqmi susiqa chiqapkuna. No sé kay video wawqillaykuna chiqap bolivianokunachu kayta icha natachu kay a propósitochu kay videota rurarullankupas campesinowan pachakuruspa kay gobierno boliviano hinaspa riki Estados Unidos intervininanpaq riki chaypis kanmantaqmi. Aquí hay otro video también wawqillaykuna palaykuna, ahí está, es otro video. ¿Qué queremos? ¡Cuándo? ¿Cuándo? ¿Cuándo, carajo? Renunciachun, renunciachun nichkanmi kayta último video, más videokuna kachkan wawqillaykuna palaykuna. Entonces, sichun kay cierto hinaptinqa Bolivia yaykunqa guerra civil wawqillaykuna palaykuna kaqay kaypi sipinakuy kachkan kay video qhawasqanchikman hina. Ahí está. Ahí estamos viendo. Acá ha sido rodeado. Ahí quedaron dos. Justamente han quedado dos. Ahí. Va. Policiakunata hatikacharusqaku wawqillaykuna palaykuna. Ahí quedaron dos. Ahí está, chay enfrentamiento wawqillaykuna palaykuna Boliviapi waqay kakuchkan. Chaynata nichkan waqay kakuchkan Boliviapi. Bueno, horanchik ya son ya 9:39. A ver, kayta dejachaykusaqña. Huknin punchawpaq dejachaykusunchik kay. A ver, kay iskay willakuy kachkan chayllataña willaykamusaykichik. Ya. Esto vamos a dejar porque horam ganaruwanchik. Kayllataña rimariykusunchik. Estados Unidospi riki wawqillaykuna palaykuna. Tuqyarun riki huk derrame petróleo, explosión imaya karun nichkanku chaypi riki huk tanque de químicos chay nichkanku fuga química. Chaqa nichkan planta química aeroespacial chaysi wawqillaykuna palaykuna tuqyarunman kasqa chaysi yaqa 50,000 runakunata chay cercanpi cosa llaqta llaqtapi kachkan llaqta ukupi o llaqta patanpi seguramente kachkan kay planta química chay chay 50,000 runakunata anchurichinku huklaman lluqsichik lluqsichik nispa. Hinaspas wichqankutaq escuelakunatapas chay pasakun riki kay Garden Grove nisqanpi. ¿Va? Chaypis ninku riki primero primero, solamente existe dos opciones. Primero, tallichunkuya 6,000 a 7,000 de galones de sustancias tóxicas. O sea, tallichunkuya chay tinatin chay waspispan tukuchun. Utaq chay tanquetaya tuqyachichunku. Ñuqamantaqa mayqinpas wawqillaykuna palaykuna todo peligroso porque chay tuqyachinqaku chay wayraman pasakunqa. Chay wayra parawan chaqrukuykunqa kunan paykunaqa para timpupichusmi kachkanku. Veranopi, rupaypichusmi kachkanku, claro, rupaypim veranopim kachkanku, pero yaq para tiempopimiki. Entonces, chaywan parawan chaqrukuruspa chay químicoqa purikunqa riki wayrawan kaylawan waklawan más venenamiento karunqa wawqillaykuna. wayra, chaynataq allpa, mayupas contaminación. Mana chayllachu, mana chayllachu kay Kim Jong-un, Kim Jong-un, wak Corea del Norte nisqanpis wawqillaykuna pallaykuna, elección kasqa rikaw, ña elección pasaron ña, chaqay noveno Congreso del Partido de Trabajadores. Chayrayku wawqillaykuna pallaykuna Partido de Trabajadores yapatawan akllaykunku, pero lo grave kaypi wawqillaykuna pallaykuna mana sayapayasunchu kay Kim Jong-unmanqa, lo más grave imaynam kay Corea del Nortepiqa kay Kim Jong-unmi único candidato, mana kanchu candidato. Como único candidato hinaptinqa munay mana munay payman votanku, mana chayllachu. Runakunas votananku riki obligasqa llapachallanku paypaq, porque sichum yupay hora voto faltarunqa hukpas o chunkapas o pachakpas, atinsi, maypim chay, a ver, kaypim kan 50 votantes, 49 lla votarusqa. Kunan maskamuychik chay mana ñuqapa votaqninta nispas mandayku. Maskamuychik hinaspas tariruspaqa supayta apachinku hasta wañuchinankukama, wawqillayku, hasta wañuchinku, chinkachinku chay. Payman mana votaqtaqa chaysi obligatorio lliwcha votananku wawqillaykuna pallaykuna. Eso es pura dictadura chayna wak llaqtakunapiqa. Iglesiakunapas, iglesia evangélica católica chaypis kanchu único taytacham kay tayta Kim Jong-un. Chaynam pasakuchkan wak Corea del Sur nisqanpi. Ya 9:43 wawqillaykuna pallaykuna horam ganarullawanchik kachkarqaraq riki achkaraq rimananchikpaq. Pero chaykamallaña kachun, incluso huk horatawan hinaraq rimarunchik, pero igual hora haypawanchikchu, es que kay llaqtanchikpitaqmiki karuntaq achka rimaykuna, puro full accidentes wawqillaykuna kunan punchaw chaypim demorachaykunchik, mana chayqa haypanmanmi karqa tiempo. Chaynaqa ripukullasun, pasakullasunñaya, samarisunña wawqillaykuna pallaykuna, paqarinkama, tutamantakama, paqarinmanta noticias regionales. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.